Y pues no vamos a hacer esto de nuevo para ver esto. Bueno, no, se me pegó el huevo. Me quiero matar. Me mataron. Bueno, además, no sé cómo dice esto. Bueno, en primer lugar, dice me abrió como la entrada original se abrió como una escalera nueva. Y acá estuvo irme. Cuando yo lo hice antes y me di cuenta que. Bueno, a ver, vamos a ir. A ver, no. O sea, ya que ahora tenemos solo 7 maneras. A ver, ¿qué es esto? No, no, no. Espérate, ok, vamos a quitarlo. Bien, nos quedan solo 3. Lover, ok, ok. Goodbye para ti, bien. Por cierto, perdón, no sé, pero estamos celebrando algo, amigos. Así es, estamos celebrando las fiestas patrias patriotas. Dice, oh, mira. Ok, no sé para qué esto. Igual, a ver, vamos a probar con los sapitos. Y después vamos a ir allá para ver cómo me lo paso. Quise. Yo no lo había pasado antes. Yo ya lo había pasado antes, quise. Que sé cómo. Listo, ahora no tengo boxeadores. ¡Dios! Gracias, cerdo, por darme esto. Dios, ahora me siento mucho más confiado, Cuphead. No, ahora ya se me viene una ola de golpes. Hola, calor. Hola. Uy, las justas. Al menos esto no puede sobrevivir a mi mega disparo.
¿Pero qué? ¿Por qué hay una máquina ahí? Eso no tiene ningún... Ah, porque... ¿Y desde cuándo un sapo se transforma en una máquina? Ok, me voy a ir de aquí, se está el camino. Vamos a estos caminos. Esto sí fue muy fácil. Vamos a estos caminos. No, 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 no. Dios, estos sapos están que flipan. Amigos, me estoy concentrando lo suficiente. Lo puedo sentir el poder de las gemas. Porque literalmente aquí son balas y no son gemas. No, ahora sí se viene lo gordo. Ahora quiero sacar el sapo. Dios, el sapo está tirando mega golpes. Amigo, eso no es bueno para tu salud. Aprende a cuidar. Quiero que aprendas a respetar. Las casitas de Dios. Somos nosotros las casitas de Dios. Y tienes que aprender a respetarnos. Ahora ya sé por qué esquivó un mal de versiones del nombre. Dios, ayúdame. Quiero que me ayudes a combatir contra el diablo. Ay, no. Ahora sí. Una máquina expendedora. ¿Por qué yo no sé qué? Otra serpiente, ¿pero qué? ¿Qué era esto, amigos? Una máquina. ¿Qué está acá? Una máquina tragamonedas. Estoy huyendo de mi país, no sé cómo se le llama en otro país. Como sea, como se les llame en otro país. Esas se llaman son máquinas tragamonedas. Estoy matando todas las moscas del sapo marrón, mientras que el sapo verde solo está ahí posando. No, ahora sí ya se viene lo fuerte. Ayúdame, señor de Latinoamérica. Un sapo me quiere matar. ¡Aló, policía! Quiero reportar un sapo. Policía, quiero reportar un sapo. 911. Amigos, estoy llamando al 911 porque este sapo me quiere matar. No, no. Ayúdenme, amigos. Ayúdenme, no. Ah. No. Bien. Ah, yo pensé que se había muerto el este. Ay, no. Ya no sé cómo pasarme yo este ya. Maldito sapo. Pitos me están matando. Ayúdenme. Arruinarán mi infancia. Ok, espera. Lo haré de nuevo con la condición que si me da una sonrisa me olvidé cuando veo los sapos. Vamos a vencer a estos sapos de... Uy. Dios, lo estoy logrando.
de jefe. Sí, o sea, me cansé de los sapos, amigo. No, ya te voy a contar, no sé, en serio. Ah, sí, me acuerdo de ti. Cállate, Dios, es una pez. No deberías hablar. Esto me hace acordar. ¿Para qué pasamos acá? A ver, vamos a pasar acá para ver qué pasa. Hola, amiguita. ¿Quieres salir? Pero yo muy bien con page. ¿Qué es esto? Creo que es como un a ver. ¿Qué es eso? Ah, sí. Pero ¿por qué Jarrón se mueve? No entiendo, alguien está ahí pidiendo ayuda. Se fantasma. El horror. Dejen a la pobre fantasma. ¿Eh? Pero no entendí, o sea, no. Buenas fantasmas del ayer. Espera, que no se pueden morir estos fantasmas del ayer. No sé qué voy a poner en el título. Ya sé, mira. Me enfrento a los sapitos, a unos fantasmas rosados. Y además no sé qué enfrentarme. ¿Qué? Ahora va a venir una mujer luna. Demonios. Este mundo que... ¿Qué? Ahora... No, literalmente en serio. Lo que dije es en serio. Puede decir que me venga una mujer luna. ¿Qué? ¿Qué hice? Ya casi me acercaba. Tranquila, te voy a liberar como en el mundo. Y si no sé qué eres, amigo o amigo, no sé qué eres, Jarrón, pero si pides ayuda, vas a pedir ayuda. ¿Pero qué hice? Yo no hice nada para que me muera. Creo que no tengo que tocar ningún fantasma. Ah, no tengo que dejar que se quede el Jarrón. Rápido, vuelve a tu posición. Esto es muy fácil, ¿saben? Esto es muy fácil. Bueno, y ahora. Era fácil, era fácil. Era... ¡Ay, no! ¡No pasaron! Bueno, era fácil. Vamos al... Ay, no me digas que ahora va a venir tu fantasma. ¿Qué hice mal ahora? Dios, amigo, lo estoy haciendo recontra bien. No sé cómo... ¡No! Malditos fantasmas. Perdón si tú ya me están empezando a molestar. Ahora, desde que se meten, se metieron con la persona equivocada. Buenas fantasmas. Chicos, lo estamos logrando. Espera, no lo estamos logrando. Nos estamos logrando fantasmas. Si este video llega a 1000 likes, vencerán los fantasmas completitos. Bueno, no 1000 likes. Como somos un canal de promedia estatura, es decir, que no somos tan famosos, son una meta de 100 likes. No, ¡ah! No, ya, no, ¿saben qué? Una meta de 11 likes. Aunque quiero agradecer por los nuevos suscriptores que están suscribiendo, o sea,
el arma que me dio Porky. No, no. No me ayuda contra los fantasmas. Ah, claro, porque los fantasmas no se pueden hacer cualquier cosa encima de poderes. Menos no sé quién creó a los fantasmas, pero alguien con estos fantasmas son muy fáciles de verdad. Dios, ese era un fantasma con un sombrerito. Qué agradable. Es en serio, ya casi me acercaba y lo desperdicié todo. Dios, esto será muy fácil. Fácilmente vamos a derrotar a los fantasmas. Bueno, le digo fácil, digo. ¡Es cosa difícil! ¿Pero qué? ¡Alguien de Latinoamérica! ¿Por qué Latinoamérica tiene que existir fantasmas? Porque no existen. ¿Y tú quién eres? Soy un fantasma. ¡Fuera de fantasma! ¡No! ¡No nos mates a mis hermanos, güey! ¡No te matarás a mis hermanos! ¡Ándale! ¡Ya verás las consecuencias de tus actos! ¡Ya verás! ¡Ya verás venir en tu futuro! No me asustes. Él lo puedo derrotar fácilmente. ¡Vámonos! No paren de hablar así, es molesto. No queremos, nosotros queremos hablar así. Dejen de hablar así, fantasmas. Me están haciendo quedar mal ante el público. Saben, chicos, creo que estoy grabando muy bien. No, y dejen de molestarme. Chicos, estamos logrando. Sí, hemos llegado, chicos. 1000 likes. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Qué es eso? ¿Es un cáliz? Bueno, no sé. Creo que nos dará como un poder. ¿Pero qué era? No sé, pero creo que al menos escuché sobre un poder. Me dijeron por ahí que creo que investigué más o menos. Un clic a New Super. No, no sé qué es. ¿Qué pasa? Es que no entiendo. No, ¿cómo se activa el superpoder? No entiendo cómo. Es que yo no entiendo cómo se activa el superpoder. No entiendo cómo se activa el superpoder. Digamos que no entiendo cómo se activa el superpoder. Y lo voy a usar contra las ranas. Lo contra estas ranas. Bueno, voy a decirle que ahora sí va a estar bien. Pero lo hizo. No lo sé. No, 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 no. ¿Qué pasa si presiono la I? No, aquí si me da un golpe ya me
Amigo, no estamos muy lejos. No, vamos para allá para luchar contra el sapito. Vamos a luchar contra el sapito. Le ganamos al sapito. Tenía miedo de que esto pasara. La invasión de moscas. Oh, ahora sí, el sapo ya se pone bien. No se murió. ¿Qué? ¡Oh, me cago! No, demonios. Demonios. No, pero que las escupe. ¿Acaso era no, no. Ya, ¿acaso era leche de las tazas? Creo que sí. Sí, era leche. Y si lo digo, sí parecía un poco raro. Pero sí, sí parece. Chicos, es la super concentración de Mauricio. ¿Cómo? Estoy Mauricio es un poco concentricio, ¿no? No sé cómo decirlo. Hay que estarlo concentrados. Concéntrate. Enfócate. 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 Coget, enfócate. Enfócate, coget. Llevo la nariz. Al fin. Perdón amigos, tenía ganas de yo dejarme la nariz. O sea, quería yo una nariz. Dicho Madison. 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 Ahora sí se me queda un video. Madison. Madison. Te odio, sapo marrón. Bueno, me voy a exaltar. No, fantasmas. Luego unos dos cajitos y una se puede transformar en cualquier animal del zodiaco. Por favor, no me digas. A ver, ¿qué puede pasar? Por cierto, no me pasé estas. Me voy a encontrar los sapos del bosque. O sea, lo que ustedes saben. Perdón, escucharon la voz, era mi papá. Bueno, a ver, muy bien. Una mujer que puede volar y no puede va a pasar. ¿Es en serio? ¡Demonios! ¿Qué? ¡Los sabía! ¡Se pueden transformar en los zodiacos! ¡Sí, cuida! ¡Está loca! ¡Está loca!
serio. Ahora una mujer que se voy a transformar en el zodiaco. Por favor. Yo me sé algunos. Uno es Tauro, otros no sé cuál es. Ay, no ganes. Me tienen por buen camino. Eso creo. Tal vez. No lo sé. Estos son los requisitos de la mujer. Qué cosas tan extrañas, ¿no? Sí, las épocas han cambiado. ¡Está loca! Aprovecha el bug, Mauricio. ¿Qué? Oye, eso es trampa. Eso es trampa. ¿Qué le pasa a esa señora? A su madre. Esa mujer está loca. Está loca. Digamos que sea para eso en algún día la vida de viajar a sur y voy a aprovechar este momento para ver que me pasé un celular que fue una mujer que era así. Yo ya me vencí sus amigos de bosque hace años, no 10 años. Ahora vamos a verlo. Será mucho más silencioso. Silencioso ahora. Contra la música. Chavos, bosque. Bosque. Y si tuvo que ser Cuphead. Digo Cuphead. No, no. Cuphead. Ay, ya. Oye, una vez. Ya que voy a poner en tu cara. Sapos voxeadores y chavos de los que me quieren enfrentar a mí. Quiero estar en internet que como salió el nuevo DLC se llama la señorita Candice. Pero no sé qué le ponen así. Ay, no, demonios. Ok. Esto lo puse en verdad, una del Mauricio rudo me ocultó mi lucha contra los vegetales. Demonios. Ay, sapo. Todo lo que tienes.
toro. ¿Pero qué pasa con el...? Ya lo entiendo. No lo entiendo. Ay, amigo, no le puedo vencer a este sapo. Tendré que quedarme aquí un buen rato. Y te confirmó ahora. Pero puede... Adivinaré. Ahora voy a poner una Mr. Luna. No se le puedo poner... No, ok, ya sé, ya entendí ya. En primer lugar, cuando el sapo verde lanza los golpes, hay como unos tipos de golpes rosa. Entonces si yo recojo esos golpes rosa, como este, no, espera, no funciona, no funciona. Estos sapos ya me están atando. Bien, bien. Hora de que les muestre esto, estos sapos a Mauricio. Vamos amigos, podemos, lo logramos, tengo que concentrarme, menos hablar y más concentramiento. Eso significa, bueno, menos hablar y más concentración. En segundo lugar, yo ya casi lo lograba. Solo me falta un poco de práctica. Ok. Necesito tener todas esas cartas en primer lugar para ganar estos sapos. Ese es el problema. Uy, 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 uy. Vamos, dando sus sapitos. Tarata. Sáquenme los sapitos, sáquenme los sapetas. Bien, no, bien, no.
Ahora sí luchamos contra los sapos, contra los sapitos. Sapitos. Bien, lo logramos. Por cierto, creo que tomamos así, con... A ver, vamos. ¿Saben? Un día quiero hacer un video my life. ¿Saben? Se preguntarán por qué ahora ya no sigo subiendo episodios del mundo dragón. Es porque, digamos que no juego tanto my dragon con... Bueno, no me aburre. Bueno, es divertido el juego. El juego sí es divertido en sí, pero digamos que por eso tengo un gran dolor de garganta. Igual que este sapo, que ahora le duele la garganta por lanzar tantos... ¿Qué son esos? ¿No sé, platillos voladores? ¿Esos son aliens? Hay teorías que dicen que los sapos son aliens, pero yo no creo eso. Los sapos no son sapos. Creaciones del universo venían por evolución. La teoría del darwinismo. Teoría del darwinismo. Ya no me acuerdo. Bueno, yo porque estoy subiendo videos de Cuphead, todo eso. Y ay, madres. Madre santísima. Madre santísima. Madre santísima. Ay, madre, voy a morir. Voy a morir. ¡Oh, oh, oh, oh! ¡Lo logro! Por favor, que salga toro. Sí, salió toro. Espera, es una mala señal. Amigos, lo tenía logrado. Miren cuánto me faltaba. Bueno, amigos, este fue el video de hoy. Ya me voy a poner el título. Voy a poner un zodiacal. Sapo que se transforma en máquina. No, sapo que se transforma en máquina. Fantasmas de un templo desconocido. Y varios amiguitos del bosque me quieren atacar. Voy a poner 4. Veré cómo los derroto ya. Ya los veré cómo los derroto. Bueno, amigos, este fue el video de hoy. Si quieren que suba más Cuphead o no lo sé. Bueno, si quieren que suba más Cuphead aquí y quieren que suba más Cuphead, tienen que suscribirse, darle like al video de hoy y compartirlo. Así es, y así me apoyan demasiado en tener más suscriptores. Así que dile a tu abuela, abuelo,